Talo fanei fo tai ao Samoa o le lona lima o Juni o le strofi. Au smel fa fonga fa poponga o tala lau le tio Polinisia. Mai fa msinonga fa itu malo I muli nuu ma le mta upo tulilo pea le tunu. Ile sa ilia o le amioto nua molia ngale o leo fa sanga le to lima. Wa molia fa atasi tu o ingo le fai o tala e fa alumai nai le tangata. Ma tala e fa asea I leo ma le fau. Ile taunu mai ile solulu na fia so fa o Juni mai le se fulu le tai ao. Ile lima ile fia ao fiai. Ma le malolonga I tu lao le awauli. Tato moli mawina le malulu o le potu famsino. Tolu ea malulu tau fa iseti ile se fulu ono. E uile la ititi o le potu ma le ngao no foa. Talu mai lava le aso mua o le mta upu le vai aso taluai. E o mai le aso lua ma le aso lulu le vai aso nei. Wa ofu maa fana atu le vaenga o le au tapuai. E au fiai ma le vasenga o le au tustala. A fa awa pea. Le moli maua le li leo le sunga tupa I sapani. Na taita ia le suenga le mta upo moli anga o ta ua I lunga. Fa sanga ia Lise Schmidt. Samuelu masivai. Li o fa atau malama. Ma le sunga la au le mali e tuapula ta ivau. Peitai o le aso lulu na angi a ile talo sanga le lo ia leo. Le fionga tai ma le langi le na fol tamaita I famsino church talasa a toa sa anga. I se whaatananga I whaafoe mai le moli maua Marie lunga sota inga tele vavave po le Zoom e se le potu e nofo mai ai. Peitai, e le itu mama ina le itu te malato te ena le talo sanga. Talu olo oi Samoa nei le moli maua leo le sunga Marie e iei fesili e fia whaia iai. E le maua se ungol na talo sanga o se te milavo le vai o sonei le aso foreile e talia nei le fionga le whaamsino. O Marie le moli maulo na valu, ale itua leo le to ofitu sfuluono moli maua leo, o lo awa wa iane, ina ua savali ai le vai aso lona lua, ai o lo tu la ilava la lato moli maulo na lua, ile lima ile neyo aso talu mai le stofil vai aso talu ai. O le taimi atoa fo ile na tu la ilava le sunga tupai, se ilonga e fais na malolonga, fa ato a maua fo isona taimi e malolo ai ona a au, mai le faita witu la o tu, mai toi whaawawai foi ile tai au nei. Inisi o tala mai lava le whamsinonga e manatulo I a leitu te e ta ua tele le moli maua Marie, ile mta upolo o su e nei, ai le ai ma se whaamaumanga tusia, a le taitai o le su enga le sunga tupa I sa panie whaamao ni ai, o ia na whai atu iai le tala Marie, ele iai le pōna la ve ai tu au. Ma toi fo ia ne ai le malolonga I le awa uli o le asolulu, ananafi, aso FOU Juni, o le mta upu lava le na sanga fesilingi ai tupa ele tamaita ilo ia le sunga, a mapsua tania to iloa o le itu te po ona fea na toi li poti ai ela na vaenga su elfa amtalanga Marie, o le aso sulto lo Juni, le na tali tupa ina tele maana tua, a na ia iyo e ina le avato le li poti mua le na, a le li ilo leo su e ya to masi, na ia iyo e fo ile ta ua o le tala Marie awa e le moni tala Samuelu. Ma alo ia mana tua fo ile li poti awa o whaamtalanga na e langolangwa I moli anga whaasanga ia li o whaatau malama. Peita e li poti le ato masi o lo tusi ai o Marie na ta ua atu ia te ia ele iai ile mea na tupu waile whaala melave. Ma te ena e tupa ile mau ale loia a o li whai ia ato masi e whai atu le li poti ai ua iai loa. Na ta o fo e tupai le mafua anga na le whaatunu ai li o e tusi atu le li poti ina ua maasalomia lio. Ai manatu le loia sa ta tau fo na maasalomia ma Tomasi a wa sa ngā lulu e whaatasi ma li o msa whaatonu fo e tupai Tomasi I mea e tuu ile li poti peitai na te ena e tupa ile nā mawal tamaita I loia. Whaawa waimta upu ile so. E lua vai hasar polo kalame o tui pui mo tanga luenga o seifua maloloina. Lea ua malanga atua I tua tau si soifua. Inu taitasi uma e whaatino le tuinga mo whanau. E pui mai e ila tau mai I whamai o lope pesi le taimi nei. O nei whamai e au fia ile mi sela o le mami ma le rupela. O whamai nei e tolu ua whaamoni e no tanga luenga. Le pa umo lalo o le whainu mera o whanau ile I whaia lava a la tau tui pui. E peio no whaamani no ai e le hawhionga I a seina fo lava. A vai atu ila e
palau tusi o le principal o le vaenga o tausi soifua Samoa. E leo toi pōmala i le nofo sile fia i le atunu. I le whamai lea ua toi alia e mai tal mai le tausanga ta siva i wavalu. Ma le tausanga ta siva i vaiva. Lea nao o mai i Samoa nei. Ma wha maunina le tele o whanau lai tina malili wai. Ai peitai o lea foi ua toi o mai i Samoa. Ai olo o whaata malalama mātua. E awina atu whanau i le whale mai e whaatino tui pui pui. Ma ole mafuanga lea ua e ai le tau whae no tanga luenga. E siri lava lea nga isa awatu o lau whainga luenga. I a ingata i tasi. E whaatino ai lea nga luenga o fufua e au noa masitotongi. O le isi lea o vaenga o le mbusu ai o mātua. Ona o le masal salo e totongi tu winga whanau. Ai na whae loa no tanga luenga. I le totongia le au nanga. O le au ngalava ma le manulau ti o le apolokalame. I au sia e tangata umale soifua malolo ina lei. O le alava e malanga mai tangata i Samoa. Ma toi au mai le wha mai. Ai me se lava i la tau e malanga mai i New Zealand. Awa o le e pepesi le mi sela ma le tanwivini le atunu. Ma ele na o afio anga foi. Wa nga i atu ai le matanga luenga. Ai ua otu foi le tonu ya o nga tulanga lua. I wha atino ai toi pui pui o whanau. Ai me se lava whanau le i wasenga tasi ma le lua. O le whamanato matanga luenga na ia wha ilo manino ai. Sa mole lava mātua e mana o mia la o whainga luenga tatu pe patui. E le mawhai o na tui na atu le tui lo walo. Pe a whai e le iei ni whamaulinga ato atua. E mauti no ai. E le i whaia se tui pui pui. Ia e iei whare pōlenga ina e te ua toi tui wha alua wha atolu se tamaititi. Ia ai le ia vi fōa tato tui pui pui. Mo le sila fia lai le tunu. E le mawhaina whatino ina le tui pui pui. Pe a whai e le tui nei fo. Ia tato pepa tui la o whainga ruenga o ngāri rue ai. Inisia tala. E o ile mamalo le atunu o ile tangota o le soifuanga. Ai o le tau o loa e whaatau watu ile nei taimi. Whaatu sa tuai foi ile tangota. Wai ei foi tau o pāsese fe malanga ai le atunu. I wa alele ai o wa alalo e malanga titutu ila ma le toi foi mai. Mo le company wa alele le Samoa Airways o le alu ma le toi foi mai i tutuila. Lea wai ei nei i le valu se lau lima su tolu roa su sene. Ai wanga na ai ua ngau pāsese i malanga tuai i tutuila ma le toi foi mai. Ona pa u lea i le fitu se lau i waiva ma le fitu se lau no fitu. Ai mo le talo fa Airways na lātou tā ua foi. O lātou whainga malanga i Amerika Samoa ma le toi foi mai. E walu se lau whāsu lima tala su sene. Whātusa la i le malanga i le waa lalo. I le waa o whangatongo mata hutu. I le tau o ana pāsese waya i le taimine. I le se lau o no whā i le alu ma le sau. O wa alalo lea e masani o na whaonga i tangata ma le au whai whaatoanga. E la awaia lātou tai Amerika Samoa. Awama ke ti fafo. Lea e malanga ai i po o asa tofi wai asa taitasi. Ma toe fo i mai. Peitai o wa alele o lo o whaonga fo e au whai pisinisi man mamalo le atunu. O lo o malanga atua i whaalawe lawe whaatino i tutuila. O le siti o tau pāsise i office o malele uma e lua. E peona tātou wasilingi ai. E le o mawhaino lātou tali mai i mafuanga. O lo whaamau lava o na leaini malanga i le malai wālele i whangali i aso sā. Ai pau le waenga o lo whaatanga. O lo mawhai ona tatu wālele le Samoa Airways i whaleolo. E se mai ei i wālele le talo wha. O lo whaamau lava o na le mawhai ona tatu wai i whangali. O na o ai inga o le sanga le mu. O ala tau wālele. Tala nao nei tai ao mai lau le tio Polinisia.